Iwui kapharāshangva Horamna kajina, Horam Valley Rose Hungyo hoiya. Ina ngavaida khalei hi ava kashan suit chijina. Chuni hi zanglaga ngavaihaoda hina suit kajina. Chieina ina hi katharan khuishokla jilaga 2004 atamli iwui naongarābing hi Ukhrulli lairik tamlaga athum hi exam sā kaji. Chieina exam atam chitharan chili ngarai kapam chili atam aremali mazathuihai ngasakngaimada ina khikha akha sāra da phaninglaga iwuili kazaira khalei lei chi yanglaga chiwui chieina khuishokkhuilaga hithāda sākakhuina. Kashan hi ina khamachuk chili iram ithum Tangkhul hi kashan kachungkha leiya. Ayur chungshunhaira, khamathāthāla tarākha leiya, kachamla kachungkhana, katharla kachungkhala khuishokhaira. Kha saikora chi aming hi ngatateida leiserlaga Tangkhulwui ngashan ngavaimida khaleiya, mayonmida khaleiya ava ngarāwui aming hi mazanglākmana. Chieina ina machuklaga ava ngarā hili khayākashi leikashi eina ngasoda avawui aming eina kashan hi leingasakra da ili tamkachithei ishāvalila leikashi sāda ali phaningunglaga ina hili ava kashan da kahona. Ina kashan hili zangda khalei machubing hi, machu hi tākhamazinga aphei akhom chi kahunga eina sāya. Chieina kahunga hi Tangkhulna ningchāngmeithui kaji machu akhana. Chieina ishāvali phaningkhaung eina ngasoda Tangkhulwui kachama kashan kachonli leida khaleiya aphor machubing hila ina mashimānkhavai da chila ngarumsanglaga kasāna. Chieina kahunga hi Tangkhulwui ningchāngmeithui kaji machu akhana. Chieina hi kahung eina kazik awui amarak hili komla machu eina line kateonao kazat hi main machu khaniwui amarakli line nao hi komla machunao hi zangakha kazat kaji hi Tangkhulwui, Tangkhul sak kasāli khangachā eina thāda shichina. Chieina ina chila khuilaga chi kasangna. Chieina kazika machu hi chuniwui machu hi eina kashanwui machu hi ngaraichaiya. Chieina chuniwui machu hi eina thāda yanglaga kazika machu hi ithumna okthuida khaleiya tangmang tingkahaiya okathui kathāna da chiwui machu kakhalat eina kakhuina. Kala hili khamatek eina orange machu hi line zatda khalei pa hi, hi pa hina ithumwui society hiya ava ngarāna mayon kapama, ava ngarāna nganao kapama, chikathā katom khami manga eina ithum hi ringda khaleina da, china reisang ngasakda khaleina da, ava ngarāna ringmida khaleiya, reisang ngasakda khaleiya, chiwui chieina khuilaga ina machu hi rākasangna. Kala hili sāsanghaida khalei aphorbing hi khi mamei khala jilaga, aphorbing hila ithumna masāphāphāpaimana. Kaja ithumwui Tangkhulwui ngashanli shichin kharā aphor leiya. Khalei chiwui ngachai chili mi kaikaikhana katharbing shichinlaga katonga mashichinrarmada malai mamānkhaila kachungkha leiya. Chieina kashan hili sāsanghaida khaleiya aphor hi, kashan hiwui amarei hili, chunila ngaraichaida sāhaida khaleina. Hi sāsanghaida khaleiya aphornao hi, hili ina kapai phor hoiya. Khiwuivang eina khala jiakha, hi ina nganuida leilaga zingkum tharuk shini atam chili, ishāvana ili rākharak tamkachithei atam chitharan chili, ina ilila aphor sāchitheilu, sāchitheilu kajina, naoshinao sāhaida aphor mathāda masātheimara da ishāvana pailāk eina khaikhuilaga hithāda sāsangmiya. Chieina aphor chi ina tathākha aphor hili aming khi hokhala da ngahān chieina ishāvana thāda pailāk eina kapai phor dala da hāngchitheiya. Chieina ina thāda chiwui eina khuilaga kapai phor hi ina rimeithuida aphorna da tamkakhui aphor hi ishāvana sākachithei chi mamalaingaimada, mashimānngaimada ina chi sāsang kajina. Chieina khangachā eina Tangkhulwui kachonli rāshim kasang hi, rāshim hi thāda zatlaga alung chili aphor kasang hi khangachā eina Chonkhomli runo, Haorali runo chi thāda zat chi, zatsāra. Chieina aphor chi alung hili hailaga rāshim hi khani hi kazatna. Rāshim khani hinava single eina kazat maningla double eina zata. Chi khare khararnaobingva rāshim hi single single eina aruihon ithumna pailāk eina kasāpa maningla double eina sāya da hānga. Chieina ina rāshim hila double eina machu khani eina khamatek eina orange kala orange eina hi rākazatna. Kala kakathuma aphor chili Tangkhulwui matheimeikap kachiya. Aruihonva ithumna hi phorrei phorrei da hānghaira. Kha hi khararnaobingnava hili amarei phor hoya. Phorrei jiakha ithumwui seichang kashanli kazanga phor kahak kapa chili phorrei kahona. Laga hipa hili amarei phor hoya kha ara ithumna thāda phorrei phorrei da zathaida hi Tangkhulwui aphor ngasāhaoda ina hi sāsanga. Laga hi aphor hi Tangkhul mangna khaleina. Yur khangatei khipānakhala aphor hili ngaraichaida maleimana. Chieina hi ishi Tangkhulna kaji chi, kachitheina. Khamate aphor hina hi line kazatapa hi khamatek eina kachar eina sāsanghaida lei. Hipa hi, hili hami makhā da hānga, ina nganuilakha ishāvana tamchitheiya. Hami makhā hoi, khiwui vangkhala jiakha hami makhā jiakha ithumwui house fly chi, iram tuina hara chi, Tangkhulnava hami jihaida. Chieina hami makhā da hi awui design sāhaida khalei hi, house fly chiwui amakhā chi, chiwui khangapak chiwui design eina kasāna da hānga. Chieina hi hami makhā hi thāda sāsanghaida lei. Chieina kaphangā aphor hina, hi kachar eina sāda khalei hi, hili sirā phor hoya. Sirā phor hi kharewui eina ishāva longwui thot kala athumwui mangā eina sirā phor hi shichin sāphalunga chi, sāsāphalunga chi ishi Tangkhul. Kha aruihon mi kachungkhana mashichinlākthura, masālākthura. Chieina ina Tangkhulna sākasā aphor, shichin kasā aphor chi mashimān khavai da sirā phor hi sākasangna. Chieina sirā hiva kachara kahora otna da kachara eina chi kasāna. Katharuka aphor hina kameo ngachang hoi hipa hi. Hipa hili kaikaikhana chamu phor dala hāngda lei, aruihon kha chi mamashungmana. Aphor hi kachi eina haophokda rākhala jiakha, ithumwui Tangkhul ngashanli, Tangkhulwui kashan kachon rimeithuida, mathāmeithuida kharaka Zing Diamond Singla. Ali ayi leimava kahopava china, kameopava china aphor tamkachithei chitharan chili, hi kameowui angachang, fairy wings chiwui chieina khuilaga chiwui mawong eina sāsangkhamina da hānga. Chieina hili kameo ngachang hoya. Chieina hila Tangkhulwui khamataiya aphor akhana da chi khuilaga chi sākasangna. Rāshim khaniwui amarakli khamatek line, line, line eina zatda khalei hi Tangkhul chonsakli, khareli, haora sālala, chonkhom sālala, hiwui hi zangchinga. Chieina hili khararnaobingna aming akha hānga, aming chi ina malaihaira. Kha chithāda khangachā eina Tangkhulwui pāngsakli, kachonsakli hithāda hi zanga kaji chi mashimān khavai da chila sāsang chilaga hithāda ava kashan hi khuishok kakhuina. Khareli ina two ply eina tam, khikhala sāshokleilaga chiwui chieina sāpaihaora kaji chieina ina one ply eina rakkhuinao china. Ina kashan hi rakkakhui eina hi khuikashok eina khi mamei recognition samphangkhala jilaga khuishokda masāngranglakha chili 2010 atam chitharan chili Commerce and Industries hi Manipur government wui eina, DIC Ukhrul eina OSD Handlooms ani khanina soi sālaga ava kashan hi khuikashokwui vang ili certificate miya, kala kakatom sāda paisala kateokha miya. Chieina kakhaneli Ukhrul District Handloom and Handicraft Cooperative Federation hinala kashan hi khuikashokwui vang hili certificate eina ngasoda hili sāmannaola kateokha miya. Kakathuma sāda ava kashan hi Commerce and Industries Department of Handlooms, Government of Manipur li thāsanglaga hi pāngsak ithumna pāng eina kashan eina rakkhuilaga khuikashok ngachaili khamathāli zanga da hili state award miya hi 2013-14 wui kumwui sāda ili chiwui state award chi miya. Hithāda sāda recognition hibing hi samphanghaida lei. Chieina ishi Tangkhul Shanao Longnala ngaraichaida hi approve sāmi pampamma, Shanao Long office lila hiwui suit hi horzakta haimihaida leiya. Yangkhangaibingna yangkhuilaga rakkhangaibingnala rakkhavai da. ithumwui kashanna jihaokida ithum hi leishisera. Chieina khayāshisera. Chieina ithumna ava ngarābingna hi ngavai ngasakngaisera ina. Shanao kaho katongana ava kashan hi leingarok ngasaksangaiya. Sāpaisi kaja Mother's Day kathā zimiksholiva, avawui zimiksholiva, ithum avali leishiya, khayāshiya kaji kachithei sādala uniform la sāngasakngaiya. Chi iwui ningkachāngna. Chieina mibingnala hi mathālāk eina ngavaimiser ngasakngaiya. Chieina ina appeal kasāpava, kashan rak katheibingna ava kashan kaho hi, hi rakra da kharak chi horzakta rakmilu. Machula mangateimilu, asak avatla mangateimilu. Kala hili sāsangda khalei phor hila, aphor hithāda kashanli sāsangda khalei hi, hiwui line hi kathum kasangna kashanlila. Chieina chi horzakta sangmilu. Ngateida kachungkhala masāsangmilu. Akhamangla masāsangmilu. Kha kathum chi chālāk eina apam chi ngayartālaga sangmilu. Laga machula mangateimilu, aphorwuila, kharānwui ranu, khikha khikha ranu chi mangateilākla ngaraichaida sāmiserlu kaji hi rākharaka mibingli ina chi pongai.